batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalaidai Media Group or member hazarat, ulama ekram, zedún niki member asó, beggúnore mor torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja de asé ekkán voice clip de asé, long time loi de asé, mumika onorare de asé, speed hísafe de asé, advice hísafe, endilla hotá battiri long time hoó foillé yó de asé, onora duk minnot gorí de asé, clip yiánore de asé, dilot mazé rakí, mumika nizor koumor bútottun de asé, nizolla, nizor Rohingya koumore, nizor Rohingya koumore mumika ki rastar mazé felaito saádde hoódde yián ekkán icára loi añí onorare buzáito sair. Hás gorí Romzan Córifor ruzare fottí uggúa Rohingya báiyaindóre de asé Allaye raká bebolla gorí toufik douk. Hás gorí zedún niki añárar Rohingya báiyain ókkol confuse ótadde, ferecanir hálotor mazé de asé din guzaror, Allaye de asé onorare Romzan Córifor usila loi de asé fottí uggúa báiyaindóre de asé Allaye dil ekfinan gorók buli hoiyé de asé, hás gorí hoitó mone hoór. Yar baade ekkán de asé Rohingyar history mazé the most important, beca beci zoruri, héndilla ekkán dilor mazé highlight gorí hámicalla rakón sa. Añí zekkán niki Ingras zuban loi post de asé tuli di, fura Rohingya de asé buzí faribólla. Aung Kyaw Moo, NUG r háwai hókumotor sóori gorédde. Wen Theng hísafe de asé ham gorér. Yar baade ibar kessú activity hísafe de asé duniyai de asé ibar kessú post ore de asé highlight goré. Yar baade fura Rohingya koumolla zekkán niki duniyaittún ekkán raham, ekkán ador asé. Sirif e manúic ibar ekkán de asé post sharing gorónor zoriya fura Rohingyar hók hon mazé de asé black dair foijjé buli hoiyé de asé ek share goittó mone hoór. Foila fastik mazé Aung Kyaw Moo ye de asé zekkán niki post yar 17 góntar agottú sharing goijjé. Yiánor mazé ki hoódde? Fottí uggúa Rohingyattú iín zanon sa, fottí uggúa Rohingyattú iínore de asé buzí lon sa. Yar agottú Rohingyalla honó abas no tulí Aung Kyaw Moo hoóde íba. Yá Rohingyalla buli ki leikké de yián só. Foila fastikot leikké de, "Against, it is not the good for the Rohingya, Bangladesh will not do it." Ki hoiyé de? Rohingyalla buli Bangladece bála gem bóibore goré de. Rohingyalla buli Bangladece honókkan hóraf no goré, bála goijjé de buli Rohingyalla Bangladece. Of course, añí mani loiyum. Rohingyalla buli de asé Bangladece hár ottór mazé de asé sána reka ókkolore fafán, héndilla zaga ókkolore yailla de asé sahara diyé de, yiánore de asé bála goijjé de, of course. Añí yiánore maniyum. Dahome añí one lakh hé no goríyum. Aung Kyaw Moo, Mister Aung Kyaw Moo, one activist gorór bála hotá, kintu mokoni nage ma nausha nai. Tuñí bálai gorí no hoilé burai honótton no goríba. Agor céi, tuñí bálai gorí no fari baade burai goríbolla buli siyasot goródde, héndilla báfodde, héndilla kile fura Rohingya koum duk fade héndilla siyasi onottú no gorón sa. Fura Rohingya koume rasta hárai félai de héndilla siyasot onottú no gorón sa. Uggúa dattore zodi golti goijjé héen goilé, sirif uggúa ruki bí morit fare. Uggúa mastore golti goijjé héen goilé, uggúa kelasor fuain be borbad zai fare. Uggúa siyasi goriya zodi activist e zodi golti goijjé, uggúa leader zodi golti goijjé héen goilé, fura koum foijjonto morit fare, fura koum foijjonto rasta hárait fare. Kintu gong song, gong song, diyan fat, uggúa holla háriya, ar uggúa nizor sáñti ókkolore de asé mumika, afe gorí mumika loi zade héndilla dui dóronor leader. Meherbani gorí, mazarat. Sai tolottún aró ki leikké, Aung Kyaw Moo ye. Héndilla Rohingyar uore Bangladece Rohingyalla uore de asé lamba thaim loiti báfi zadde, lamba thaim loiti báfi baade de asé hár ekkán bála solution de asé Rohingyalla uore de asé niyalibo adde, niyalai fare de, híyanore de asé Rohingya ókkolottú ummid goron sa. Tolottún aró lekédde, héndilla terrorist ókkolore de asé, terrorist hoóde híba, terrorist hoóde híba bore zargate nize baze bore borbad zagói. Terrorist hoóde híba tifi nofaré, zargate nize baze mori zagói, nize baze borbad zagói. Héndilla terrorist ókkolore de asé bol di baze duniyair maze sabut gorí baze de asé mumikka loi zai faijje de. Héndilla duniyair maze nai, héndilla zulum goijje de, héndilla terrorist ókkole de asé, terrorist ókkole bore terroristor notija fa. Tóile añí ekkán onore hotá hoi. Zibá niki Afganistanor maze de asé, Talibane de asé, Amerikan loi 20 bosór mula lorai goijje. 20 bosór lorai gorí bade tarár kamiyabire tará hásil gorí faijje. Ze kafer, o kafer, ze kafer niki Afganistanor dulonor fuain foijjonto mari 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 félaiye. Hé kaferore, hé Yuhudi Nasara ókkolore, Amerikanore 2020 bosór lorai gorí bade, 2020 maze lorai. Alright. Toi zibá niki mujahed asé, mujahed íba terrorist no, íba sára duniyait asé mujahed hoóde íba. Islamor dórmor uore, Islamor koumor uore attack kafere goille, tarár mukabela jihad goitte hoóde Kuran hádisor maze. Onottú zodi Islamic experience zodi nai, hínottú gile joldittú joldi zai edon Islamic knowledge ókkolor de asé, experience ókkolor de asé, one study goriba buli añí ummid gorí. Alright. Sai aró tolottú ki lekké diyan. Tolottún aró lekédde, héndilla de asé insán ókkolor uore zulum goijje de, hítarar de asé moksod, hítarar monzil de asé, héndilla. Hondilla, tarár husuri, tarár dóre, héndilla arrest gore, mari féla, fáñci de, hín bore insán ókkolore de asé ki gore de? Ze tará niki bore zulum gore, zulum goriya notija de asé, ar noile fáñci, ar noile de asé tarár, ar noile ziyol, ar noile gulir hókum, hítara bore zulum goriyar bore notija híyan niyali. Of course, añí maniyum. Alright. Ismail Haniya, zibá niki Falastinor bahádur lidar, ibá ki de asé terrorist? Ar ki de asé, ibá de asé nizor hókolla de asé naki tíyaye de, naki ibá terrorist? Okay, ibá nizor decót tará zulum goijje de né, nizor decót tará dulon fuain mari félaiye de né, Allaye de asé ibáre cóhidor dorozar maze diye. Onottún Islami experience Allar uore ze ekin nai, héndilla Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor hádisor uore ekin nai, hín gorí one cúruttún loite lami bade in study goriba buli añí aca gorir. Okay. Tóile zibá niki tuñí de asé nam no dóri, tuñí nam no dóri hoódde no, tolottún no dóro, nam no dóijjo. Tolottún tíka ARSA nam no dóro, tíka de asé Rohingya Salvation Army nam no dóro, tíka gorí. Tolottún de asé AA nam dóijjo, héndilla de asé SAC nam dóijjo, héndilla Rohingya Salvation Army nam dóijjo, PDF nam dóijjo. Héndilla ze honó uggwá group bore petulutu ókkolore de asé zulum goijje de hínottú gile tarár notija tará fa. Tarár notija tará fa. Right? Petulutu ókkolore zulum goríle tarár notija tará fa de híyan añí mani loiyum. Kintu jihad hoóde zinis hégan Islamolla buli de asé forozi ain. Kiyólla? Añára Mogottún aró tuáñgor. Añárar mal tará hári loiye de. Tarár loi añárattú jihad goronor foroz, noile añára musolman no. Añárar koumor jihadolla buli, koumolla buli de asé, koum basaibolla buli de asé, koume right faibolla buli de asé, koume dec faibolla no, no. Koume dec faibolla no, koume ekkán sóiyi right faibolla. Sóiyi ekkán right koume de asé, lo akhuare faibolla buli de asé. Tarár mukhateb hátiyar dóra foijje de. Aziya de asé, tuñí de asé, uggwá nizor koum ói bade de asé, nizor koumor babute tuñí study gorí no zanile tuñí no hoiyó hotá. Tuñí no zanile hotá no hoiyó. Mani tuñí taró de mani ki Rohingya koume iín fori no fare, añí Ingraz zuban loi ki Rohingya koume fori no fare, añí de asé fura duniyare de asé añí publish goijjum, tuñí endilla goijjó. Tame tuáñr mukhateb añí. Tuáñr mukhateb añí. Tuñí añára fura koumore toc goille añára fura koum bordac goríyum. Dame fura koumor hókolla buli tíyaye de héndilla de asé, jomaatore de asé attack goijje de hénkele, hono halotot maf no diyum. Thaim furai giyói tuáñrar. Tuáñra táijjo de duniya iyanor mazé tuáñra 2000 bosór háiyat loi aiccó de héndilla táijjo niki? No, tolottún zetará niki genocide háiye, zetará niki zulum háiye, tará be genocide or historically ki de hoó de yián tará buzi faijje de. Nizor hók loi tíyai de tará, tuáñra မကူညီနိုင် မနှောင့်ယှက်နိုင်. Tuáñra bála gori no faille burai no goijjó. Tuáñra koumolla kam bála gori no faille tuáñra yián burai no goijjó. Kessú hoi no faille kessú no hoi nizam mari táko. Silence is the best answer. Silent hoi diba, nizam mara hoi diba, sóiyi ekkán ki solution, sóiyi ekkán juwab. Añí onaré durúti céc gorí dir. Buzí faijjó buli acá gorí mor. Assalamu alaikum wa rahmatullah.